Peristiwa badai angin kencang diketahui telah melanda salah satu kawasan di Kota Bekasi, Jawa Barat. Hujan deras disertai angin kencang terjadi di sekitaran kawasan Stadion Patriot Candrabaga, Kota Bekasi, pada Kamis sore 4 Agustus 2022. Dalam video yang beredar di media sosial memperlihatkan hujan angin itu berhembus dengan kencang hingga membuat sejumlah warga dibuat panik dan was-was. Salah satu warga setempat menuturkan jika mulanya wilayah Kota Bekasi diguyur hujan lebat, namun tak berselang lama kemudian angin yang sangat kencang tiba-tiba datang. Mengenai dampak dari kejadian badai ini belum terdapat informasi resmi dari pihak terkait. Namun warga dihimbau agar tetap waspada karena aktivitas hujan disertai angin masih berpotensi terjadi dalam beberapa hari ke depan.